Hingga ani channel faiga. Hingga hino mo just dance naini hina. Hingga norok khana Kapangni marketing song tini kaisa unboxing naido. Hingke obo wngkha kesi paisa parcel tui ang mobile kaisa order mani obo khoroksa takukni hingke bini obono chwng unboxing khlainai oboni price bo chwng nangkha nongno phunugui riono tei bobo haike order khlainai aborok nongno ang video ni bisingtwi phunugui riono hingke norok paithakjak nai tongdi tei o je mobile salbo chwng nangkha order mani yagulo tei bwswk price nangkha aborok joto nongno full details hai khwnai riono hingke phaidi o video no chenglaiano. Khapana marketing song norokno phunuknai ang o je parcel je mobile order khlaimani bank tui khlaika hingke ah borokno permission bono khlaio hingke kesi paisa parcel tui iko nang tui khlaima nongo teisa phunukgana norok kebo order no bosongkha hingke ang tui order rimano aboni niji norok kebo order khaimaya do abo kaisa business account ma swnamo ika yang tui kwbangma mobile nang order rimano yang tui ang swkamo video rijak tongo hingke o jagao kaisa pass ma phaio hingke ah pass ni ani validity paithakha hingke single mobile bo tongo o jaga norok nugui mankha na nini iphone android macbook laptop joto no manthogo tei accessories bo manthogo hingke chwng je manui order khlaika hihi nog nugui mankha na fulfill iko order delivery wngjak 36,000 taka o manui ni dam hingke naidi o jagao mobile hingka khe chini Infinix Note 11s 6GB 64GB hingke storage khai 64GB RAM hingka khe 6GB RAM o takhuk o mobile no chajakha aboni bagui bo order khlaika amo haita cash on delivery order khlaika COD khlaio hingke kisa charge nango 169 charge nango aboni bagui extra abo haita nog saima kana hingke tabuk o je mobile chwng tabuk open khlainai hingke tei kaisa kok o je mobile open khaifuru o borok sao je seal ta khulukdi hinui hingke seal chwng khulukglak hingke ang mono rabui sinai tani hingka sini o je sticker jano kwchak kisi gana teisa chwng ma khuluknai ulo hingke chwng return rogna hingke bejarnai return ni bagui bo 48 hours bara mane borok time reya amo haita hingke ang obo ma khuluksinai tani hingke ang o je o receipt no ang kirliya o receipt hingke phunukgo ang gana kaam nangano omo grade D ni nahao do hingke ang no kaisa thangui phunukgano chini order mani 10 tarik order khlaika hingke tini 17 tarik faisa paika sapta kaisa nangkha hingke bini mo grade hingkha o jaga improve thangui no phunukgano o jagao grade o jaga no swijak tongo mobile tamtam sok painai hi bini khe grade D no nahao hingke o jagao display changing mano sim tere nosto wngui mano o jaga swijak tongo ta hingke nwng teisa jodi swnamna hingka kaiba nwng mobile blangui dogana twlangui nwng ma swnamnai amtui haita hingke no chwng omono tabuk khuluknai hingke oro kisa borok omo hai kagoj riho hingke ang omono norsika hingke mobile naino swnamya tei khunu kwrui iko chini bill o jaga nugui mankha naidi o jaga ani address rok mobile nam bo chwng nangkha hingke iko nongno side o kai my number hingke grade D second hand Infinix Note 11 Infinix Note 11s 6GB 64GB ROM omo haita buchikha hingke ang mono side o tongui rwnai tabuk hingke chini mobile ni bari paika chini mobile hingke obo hingke sim tere hingke borok rok saino rika je sim tere mane kisa nosto hinsao do hingke display bo kisa change ma khainai hinsao hingke o jeto seal tongmani mo seal no tak khulukdi hinsao borok mane
48 hours like khuluk mano mane mobile kuno defect pano tongkang kai ning return khaimang la ka tin chho nges phai sung mono mobile no on khainai nges sini mobile on wi thangka nge borong no side ka no mane ajaga sijak tongo jeta display flickering nai mane line tongnai amtini sawo angka o borok saka no jedara ang mobile display ang change khainai gosiu ni samani bisingtui mane ang kata noglogi mankana ओमफ्राय mobile rok nugui mankana ang open khaike hingke sung mobile ni nainai stress nainai stress naidi iko 64GB hingke 13.5GB use khaijak hinsago mane second hand do obo hingke tongodi o jaga photo bengna photo ase omusingano photo kwrui hingke sini camera nainai gana camera obono chung obono kaisa chung mobile no kaisa chung photo buinani o mobile no ani mobile no hingke norok no phunukgano camera kaham no hingke ang bwskangni camera bai nogno phunukgwano bwskangni camera iko ang nog ano nugui mankana hingke ang ani iPhone 16 bai wngoi tongo hingke iko AI bo tongo video bo tongo hingke hello welcome to my YouTube channel kokborok ni tech entertainment YouTube channel norok tongmung no second hand mobile nangka hingka kai kokborok ni tech entertainment YouTube channel bisingtui nahar mano nog nugui mankana je mobile ang tini unboxing khlaika first jeta KG5 super cell tui kebo nangka cash on delivery ni charge nangnai hingke norok ang bai kwrwnglai mano asukna hambai just ang nogno video mane khlai phunukha hingke tabuk nainani video ba hingka hello welcome to my YouTube channel kokborok ni tech entertainment YouTube channel norok tongmung no second hand mobile nangka hingka kai kokborok ni tech entertainment YouTube channel bisingtui nahar mano nog nugui mankana je mobile ang tini unboxing khlaika first jeta KG5 super cell tui kebo nungka camera kaham no khorang bo kaham no hingke joto apps no kaham no brightness tingna tongo flight mode tingna tongo hingke chini borok to sawo sim track kisa hamya hinui phaidi chwng sim o dainai gana hingke guys ang tabuk sim khulungnai do obo Infinix Note 11s hingke sim to borok hamya hinsao nainai gana iko sim bo kaham no makha sim track hamya hinui o jaga swijak tongo ta details o ang bo photo bui no phunukmaniya photo buina rwjakliya oro 1 wngna oro 1 oro 2 nog nugui mankana hingke obo tikino dana hingke chwng tabuk mano obo haike direct nai sim basang gairika tak sim da kamda khai khaya tang nugano setting o thanai hingke sim network o thanai iko sim achukha bujiga mane display thwngnaka thwngmano mane paltoke bono thwngmano kisa display o kisa iko bono kisa mari nukha haifano use khai mano hingke net to phaiyako no service ni phai tongo tower phaiya tongo phaika iko 4G tarmane sim bo kaham nangka phaidi call khainai hingka he jaga o khoroksa borok no call khainai do ang call khainai khoroksa borok no hingke ang khoroksa ni monai no call khainai khorang rok bahainai nong bwskango no call khai phunukgano call thango iko call khai hello khorang no khana akon ang nung belo kok salaiana just nono try khainai ma sala kok salain do hingkai norok saiman kana kok bo saimano speaker kaham no hingke iko mobile ni look hingka wahai
kaham no hingke oboni price hingke nongno saka je bill nongno teisa hainai phunugui ribono mobile o sabo bill hingke o jaga o cash on delivery soho hingkai 3151 taka nangkha nongno phunugui riboni haino hai order 3151 taka bujika norok kebo rwna muchungui tongo hingkai norok ang bai kwrwnglai mano obo hai second hand mobile hingkai grade A grade B plus grade B aborok wngwi teibo kaham hingkai obo hingkai o je borok use khainai khe khai tongmakha hingke tei kaisa hingkai youtube nongno chalo phunukgwi paithago youtube tongo dei youtube hingke ang nongno review rinai o mobile je bobo hai wngkha abo যদি borok no chance rikita ang nongno phunukrwnai hingke ko ani wifi connect wngwi thangkha hingke tak phari chwng youtube nainai laiyano mobile kwtal ta hayadi ba second hand mobile kwtal wngkha ta hingke tabuk chwng oro youtube nainai youtube ni kisa problem tong yang tei nongno phunukma liya youtube haiyang tongkha chwng kurungtwi nainai laiyano hayada youtube o jaga o nuknai khakhai o bini to id slamjak kwrwi khawula hingke aboni bagwi tech entertainment na ani youtube channel nongno phunugui rinai wifi kisa sulungui tongo hingke ani channel phaikha hingke haino mo just dance nainai ano hingke norok khwnakana hingkai kaham no bini quality rok gawa ni channel hingkai norok subscribe khaiyok no subscribe khaipai di ama hai bujika hingke hamsukno hingkai o mobile no norok bahai chachajak no comment box o thangui comment khai sadi mobile ni look bahai infinix note 11s hingkai tabuk o je painai borok no phunuknai khakhai bo chajagana hinui hingkai bini budget kom aboni bagui bo mobile 36,000 taka rwini haka hingke norok no hana muchungo hingkai 9-10 hazar hingke no mobile kaham no mamo jemon samsung S23 rok hingkai abo nog paina hingka 20,000 18,000 kheno mano hingkai iphone 13 rok hingkai 18,000 abo hairokno mano 12 hingka 15,000 rok norok jadi kebo nangui tongo hingkai android khe tebo mano hingke bini o je button kisa mama paltogano button kisa tiya disturb tongo hingke jodi bo mono kaham khe teisa salamna thangha hingke teisa rangma khibano o je display paltogna khe bo paltogoi use khai mano ta hingke asukno first time video ang kesify ni wngwi video swnamani hingke obo hingke receive copy hainai nongno phunugui rwo obo hingkai hamsukno hingkai obo hingke bini box asukno jotono no hambai।